بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou kontign avek nou explikasion konsernan bann manier islamik. La, zordi, se nou pou rant dan nouvo sapit konsernan manier ki enn personn li al twalet. Manier ki enn personn, se li, nou dir, li relieve limem, koumsi, kouma li pas o twalet. Fason ki enn mizilman, se li pas o twalet. Ladan, se enn hadith ki raporte dan Sahih Muslim e dan Musnad Ahmad, At-Tirmidhi, kot enn sahabi ki apel Salman radiyallahu anhu, li dir, enn de bann non-mizilman, enn de bann non-mizilman ki pa ti ena iman dan lepok Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, finn dir a nou, e sertennman mo trouv zot konpagnon, setadir li pe adres avek Leprofet, li pe refer a Leprofet, eski sa osi li ansegn zot kouma bizin fer twalet, kouma bizin al relieve yourself, kouma pou pas o twalet? Donk Salman radiyallahu anhu finn dir wi, li finn ansegn nou kouma nou bizin pas o twalet, kouma nou bizin fer nou bezwin. E li finn montre nou ki kan nou ena pou netway nou, ouswa pou fer netwaye, se pou kan enn personn irine, ouswa li al fer, nou dir, so bezwin, gran bezwin. Donk, ki li pa netway li avek so lame drwat, ki li pa netway li avek so lame drwat, e ki li pa fer fas kibla, ni donn ledo kibla. E li finn defann nou pou pa servi konpos ouswa bann lezo pou pirifie nou. Alor, sa pe montre nou ki mem bann non-krwayan dan lepok Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann la finn poz kestion, e zot konpagnon la, li pe refer Leprofet, sa osi li ansegn zot? Wi, sa osi li ansegn. Parski li form parti dan nou din. Donk sa kom introdiksion de nou sapit, e pena enn verse Koran ki koz exakteman lor fer bezwin, me nou gagn hadith kom introdiksion ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, se kan enn parmi zot, li fer so bezwin e li netway limem, donk ki li servi trwa ros. Sa se apel sa istijmar. Dan lepok Leprofet, pa ti ena tissue. Kapav ti ena fey. Me selman, se Leprofet finn ansegne, se normalman, si ena delo, nou apel sa istinja. Al-istinja, se kan nou servi delo pou pirifie nou. Se kan pena delo, nou servi ros. Sa, si bann ros ki poli, bann ros ki kapav enn dimoun li netway li avek sa. Nou apel sa istijmar. Alor, sa se kom introdiksion. Mintnan, nou vinn lor bann lalwa ki atase avek se fason enn personn li pas o twalet. Premie, se li defann. Li defann pou fer bezwin dan trwa plas. Pa fer bezwin dan trwa plas. Hadith raporte par Muaz bin Jabal radiyallahu anhu, li dir ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "اجتنبوا الملاعن الثلاثة، البراز في الموارد، وقارعة الطريق، والظل." Donk, sa sahabi la, ki apel Muaz bin Jabal radiyallahu anhu, li dir ki Leprofet finn dir, res lwin avek trwa plas ki pou al fer ou merit malediksion. Nou dir sa curse, la'na. Ou al merit malediksion, ou al merit, nou dir se curse de bann dimoun. E curse osi, dan Lislam, se li vinn depar de bann malaika, e mem li vinn depi Allah Azza wa Jal. Donk, evite avek sa. Pa al res lwin avek trwa kiksoz ki al merit lanat. Premie, se napa fer bezwin, right? Se la li pe mansionn gran bezwin dan plas kot dimoun se marse. Dan plas kot dimoun servi, apel sa pathways. Bann plas kot dimoun, semin dimoun, se napa fer bezwin dan bann plas parey, gran bezwin. Deziem, se napa fer, e nou dir osi, pathways la osi, li dir osi konsernan bann delo. Li kapav semin dimoun e osi bann mawarid, se bann pathways ki amenn ver delo, koumsi enn plas kot delo pe traverse. Donk, napa fer bezwin dan semin dimoun e osi dan bann plas kot delo pe galope, pe ale, delo pe traverse. Deziem, se napa fer dan qari'at tariq, omilie semin. Sa li pe mansionn konsernan kot dimoun traverse, et cetera. Donk, pa fer bezwin dan plas la. E trwaziem, adh-dhil, se dan lonbraz. Dan lonbraz ki fer, se dimoun repoze dan lonbraz. Parfwa arive, zordi kan ou al lamer, ou bizin get bien. Ou pe panse, ou met enn nat kot enn pie, non. Me dimoun kot pie, parfwa arive, ou kapav gagn bann zanimo osi. Me zordi ena dimoun koste ar pie, li fer bezwin ar pie la, li aroz pie la. Alor, ki arive, ou vinn ou apiy ar pie, ou met ou nat laba. Alor, me zordi, li prefer ou vinn omilie. Non pa kot pie ki fer. Se malerezman, bann dimoun pa'nn konpran, zot fer bezwin kot ena lonbraz, kot dimoun repoze. Alor, se trwa kiksoz, si arive enn dimoun, li al fer so bezwin dan sa bann plas la, mo redir li, se dan bann, nou dir bann pathways ki dimoun servi e mem kot delo traverse. Deziem, omilie semin, e trwaziem, dan lonbraz. E lot hadith dan enn tipe parey, kot raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir ki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ittaqu al-la'anayn." Se per, pran kont konsernan de kiksoz ki amenn ou ver la'nat. Alor, bann konpagnon finn demande, "Wa ma al-la'anayn?" Se ki sa de kiksoz ki nou dir ki gagn la'nat la sa? Le Profet finn reponn, li dir, "Alladhi yatakhalla fi tariqin nas aw fi dhillihim." Li dir enn personn ki relieves, ki li fer so bezwin dan semin bann dimoun ouswa dan lonbraz. Deziem regleman konsernan fason pas o twalet, se napa fer bezwin dan bann delo ki an plas. Sa se bann gran dimoun ti pe dir nou. Bann la si ti ekoute, ti gagn bann hadith, ti gagn bann lansegnman. Nou konn sa tre lontan. Kan delo an plas, pa fer bezwin ladan. Alor sa pe montre nou ki rezon de sa, ki finn fer nou, finn defann konsernan irine dan enn delo ki an plas, se sa delo la ki bann zanimo bwar ladan. Ena bann dimoun ki nou dir servi ladan, servi sa delo la. E osi, sa delo la, li kapav et, nou dir, li et kontamine fasil. E sa delo la, li enn delo ki nou dir, li deza an plas, li pa bouze, e ena kontaminasion, e plis kan dimoun fer lirinn ladan, li fer delo la vinn pli pir ankor. Parfwa arive enn delo kan li an plas, ou kapav servi li dan enn fason. Me si arive enn dimoun, li fer bezwin ladan, ou pa pou kapav servi ditou. E li pa flo. Linpirte la res an plas. Donk la, se li kondanab, pa kapav servi ditou. Akoz sa mem. E la, kapav nou trouve ki pa ve dir ki gagn drwa fer bezwin dan enn delo ki pe ale. Right? Ou kone, parfwa arive enn larivier. Nou pe fer bezwin dan enn larivier, par devan, dimoun pe servi. Right? Alor, sa pe montre nou ki li pa amenn hadith la ver enn kiksoz ki li haram pou fer bezwin dan enn larivier ki pe flo. Nou pa dir haram, me selman finn dir a evite. Enn dimoun, li pa fer dan enn running, nou dir, enn running water. Delo la, larivier la pe ale. Donk, pa fer bezwin ladan. Ki fer par devan, se, nou dir, ena dimoun pe servi sa. Sof arive enn delo de grande quantité. Par exanp, nou donn lexanp, se parfwa pe arive bann dimoun fer li. Nou kone, si enn personn, li irine dan lamer, li pa bon mem sa. Li pa bon mem sa. Ki fer? Parfwa arive ena dimoun pe naze, et cetera. Me bann oulama dir telman delo la li gran, sa tigit lirinn ki nou fer la, li pa afekte lamer la. Li pa afekte li. Me selman nou redir, li pa bon mem. Ok? Alor sa se a evite, me li pa finn amenn li lor haram. Li pa finn amenn li lor haram, mem pou running water, enn sours de delo ki ale vit, alor se, li pa finn amenn li lor haram, me bann savan finn amenn li lor makrouh. Li pa bon fer irinn dan lamer, dan delo lamer, mem dan delo larivier. Alor sa se pe montre nou, e ki finn fer haram, se kan enn delo an plas. Ou pa gagn drwa irine dan enn delo kan li an plas. E trwaziem pou nou termine zordi, nou fer li tigit tigit, inshallah. Donk touzour, li amenn enn personn, kan li al fer so bezwin, li bizin make sure ki li pena nanye avek li ki ena nom Allah ladan. Me parfwa arive dan portab, li alinteryer li. Li alinteryer li. Parfwa ena boukou hadis dan portab. Li andan, pa enn problem. Kan pe alime, ou pa trouv sa. Parfwa arive ena enn dimoun, azan pe done dan twalet, so sonri ouswa ninport ki zafer. Me si ena sa, pran portab la, met deor. Ena parfwa arive bann dimoun ti pe fer sonri avek verse Koran. Pa gagn drwa sa. Pa gagn drwa fer sonri ou portab avek verse Koran. Pa'nn fer pou sa, sa. Ouswa azan mem, dan twalet ki ou fer la. Alor sa, se inportan ki enn dimoun, mem ki lor, nou apel sa lor background, ena verse Koran ouswa ninport ki ena. Donk, si li alime, ouswa li sone, li vibre, ninport fason, sa paret, li pa bon. Donk, li pa bon. Alor la osi, se ena diverzans bann savan, ena dir li haram kategorikman. Ou gagn pese si ou amenn verse Koran avek prop lintansion dan twalet. Deziem, li amenn li lor makrouh. Enn dimoun arive par oubli, ouswa li ena sa avek li, alor, li trouv sa dan so pos, li pa kapav sorti aster. Donk, se li lor makrouh, li pa gagn pese. Li pa gagn pese. Me sa, se enn kiksoz ki demann respe. Mo redir li, verse Koran, ouswa ninport ki kiksoz, ou ena enn fanflet, ena enn fanflet, ena bismillah lao. Ninport ki fanflet ou gagn dan masjid, met dan pos. Alor, tousala, li inportan. Si arive, ou pa ankor fer bezwin, kan ou rant dan twalet, ou al imazine, ouswa ou trouve, ena kiksoz dan mo pos, ki ena verse Koran, sorti. Sorti, ou gard li deor. Aster parfwa arive ou gard li deor, dimoun pas avek sa. Kapav ou gard li. Arive parfwa ou gard enn, ou ena enn ti poket Koran sa. Ou pe revize dan Ramadan, parfwa arive. Right? Enn oubli. Sorti deswit, ou gard li. La si enn dimoun so amanat sa. Li gard sa andeor, ou trouv li, ou pran li pou ou. Donk sa se bann kiksoz ki pa bon. Parfwa arive ena enn ti, zoli ti Koran, ou amenn anwo, ti poket dan ou pos. Alor si enn dimoun ki rant dan twalet, li kit enn kiksoz ki andeor, parfwa bann bag, tousala. Ena Muhammad Rasulullah, kontan mete tousala. Alor, bann frer, tire tousala. Tire, met deor. Alor, bien souvan ki nou trouv sa, kouma dir, a la lezer. Kone ki ena savan dir li haram, ou ena pese a gagn. Si avek prop lintansion ou pe fer li. E deziem, se li makrouh. Si ou pa finn par expre, ou pena okenn pese. Me selman sorti kit li deor. Alor, sa se pe montre nou respe anver parol Allah. E nou kone ki fer, se, li vinn apre, pou ena bann hadith ki mansione, twalet, se enn plas inpir. Se enn plas ki frekante par bann djinn, par bann shaytan. Alor, se pa enn plas kot ena dimoun kas so poz, enn sigaret, ouswa enn lagazet, la, enn 15, 20 minit, li pou depanse. Non, fer ou bezwin, ou sorti. Li pa enn plas pou al kas enn poz, enn ris enn taba, ouswa ou fer lagazet la, non, pa sa, sa. Li malere selman. Alor, se enn plas ki ou finn fer bezwin, donk ou sorti deswit, e sa osi nou rant dan bann detay, bann dwa, tousala, inshallah, e dan prosenn sesion. Nou demann avek Allah Azza wa Jal ki li fer nou profite avek bann parol ki nou pe tande, e sirtou, nou met an pratik kiksoz ki bon, alhamdulillah, finn dir pratike, e kiksoz ki pa bon, se nou evite avek sa. Jazakumullah khair. Subhanallah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.